Den 28 September konnten um On Stage am Carré Rotonde e puer jonk Talenter hiert Kënnen beweisen. Um On Stage hu mär mat deene verschiddensten Talenter geschwat, dorënner Dänzer souwéi Bands, déi sech elo hei virstellen. Ech sinn den Hikang Dang. Ech sinn de Felix Hennicot. Ech sinn de Vincent Müller. An ech sinn de Christophe Hennicot. A mir sinn d'Bëffs. Ech sinn de Julien, ech spille Gittar an ech sangen. Ech sinn de David an spille Gittar. Ech sinn Noah an spille Batterie. Ech sinn de Felix, ech sinn de Roadie an ech ersetzen heiansdo d'Bassist sinn. Mir sinn District 7. Also ech sinn d'Sylvia Camarda, ech sinn eng lëtzebuergesch Dänzerin a Choregraphin an ech hunn hei mat menge Jugendlechen um Rolling on the River geschafft. Wéi sidd Dir eng Band ginn? Ech mengen mir kennen eis schonn zimlech laang alleguerten an mir hunn am Ufank einfach ëmmer Musik gemaach zesummen zum Spaass an mir hunn ëmmer méi oft zesumme gespillt an dunn ab eemol hu mer geduecht, jo firwat sollte mer dat net seriö maachen. Wat muss een iwwer Iech wëssen? Wat eis auszeechent ass, et ginn net vill Leit déi modern Musek spillen aus dem Radio. Déi Stécker arrangéiere mir och all selwer. Et ass den Hikang deen dat mécht an dat ass dat wat wat méi speziell ass dorun. A wou hutt Där bis elo iwwerall gespillt? Mir ginn fir déi verschiddenste Saache gefrot. Viru puer Wochen hu mer um Escher Kulturlaf gespillt oder um Kiischtefest oder Gebuertsdeeg oder mir haten och op der Ouverture vun engem Coiffeussalon gespillt. Mir hunn dëst Joer den DOW gespillt, Screaming Fields ass och dofir, dass mer hei spillen, well mer de Präis vun der beschter Live-Performance gewonnen hunn, Kolla Festival an dann hu mer nach a verschiddene Caféë gespillt wéi Scott's Pub. Wat huet Iech am beschte gefall? Sécher, dass meng Grupp mer am beschte gefall huet, well se hunn eng super Aarbecht gemaach an esou kuerzer Zäit. Mee mir haten awer och eis Saxophonisten, déi wierklech mega cool waren. Ma dee Saxophon-Ensemble, wou virdrun hei gespillt huet, dee war gutt. Ma d'Bëffs, déi elo grad hei gespillt hunn. Wéi fannt Där d'Stëmmung hei? Ech war nach ni hei, et ass mäin éischt Joer an ech fannen et zimmlech cool an ech fannen, jo, et sinn vill Jonker hei, et ass vill lass. Eis fënnt een um Facebook, einfach ënner District 7 an um Youtube. Mir sinn d'Bëffs An eis fannt der op boeufs.blogspot.com, op der Facebook-Säit an op Youtube.